Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado dunsanak-dunsanak di ma sajo barado, kok ketek indak ambo sabuikkan namo, gadang indak ambo imbaukan gala, jo sambah sajo ambo muliakan. Pado kasempatan nan baiak ko, ambo ingin manamui dunsanak-dunsanak untuak malanjuikkan curaian kito tentang untuak mandirian pangulu di Minangkabau. Pado episode sabalunnyo ambo lah sampaikan, yaitunyo mangenai nan talipek maupun nan tataruah atau mamakik batang tarandam, dan juo mangenai patah tumbuah. Ado nan iduik bakarilahan, mati batungkek budi, tanah tasirah atau gadang di pakuburan. Dan kini ambo lanjuikkan lai di sesi nan kaduo. Dan nan iko ko dunsanak-dunsanak, itu kategori mambuek kato nan baru namonyo. Dulu patah tumbuah, kini mambuek kato nan baru. Artinyo, gala ko buliah dikatokan baru. Jadi, mambuek kato nan baru ko ado lo duo bahagian. Nan partamo, lah ado dasar gala. Nan kaduo, alun ado dasar gala lai. Nan lah ado dasar gala ko disabuiklah dalam adat Minangkabau namonyo, nan partamo sakali pinang babalah duo, padi sarumpun basibak duo, dan gadang manyimpang. Namo buek pinang babalah duo jo padi sarumpun basibak duo ko samo. Tapi ado perbedaannyo di ma tumbuahnyo. Kalau pinang babalah duo, iko urang nan satu ranji dalam kaum. Urang sakaum namo disabuik saranji, ciek ranji dari ateh. Ciek pulo pangulunyo. Kalau nan padi sarumpun basibak duo, iko bisa urang ko duo ranji. Ya. Mako disabuiklah sapayuang namonyo. Kalau urang nan sapayuang ko, duo ranji ko, siko tuah bagele, gadang baganti. Misalkan nan kini jadi pangulu, nan ranji nan iko ah. Sudah itu maningga itu, mako ranji nan sabalah lai nan mamakai gala cako. Jadi tuah bagele, gadang baganti. Sadangkan nan sakaum, itu sia sajo buliah dalam kaum cako, ma nan disepakati buliah. Tapi kalau nan sapayuang cako, kalau sapakat nan itu sataruih buliah juo. Tapi kabanyakan urang baganti-ganti mamakainyo. Dan pinang babalah duo jo padi sarumpun basibak duo ko, buliah dilakukan mambalahnyo katiko gala ko sadang indak lakek. Indak lakek artinyo, maningga pangulunyo, itu buliah dibalah, kan indak lakek lah, alun balakek lai ka nan baru. Baik pinang balah duo maupun padi sarumpun basibak duo. Jadi, urang nan padi sarumpun basibak duo ko, urang nan saciek datuak, duo ranji, nan biasonyo rumah gadangnyo duo janjang ka naiaknyo. Di ujuang ciek, di pangka ciek. Dan biasonyo juo, kalau ciek rumah gadang tu, rumah gadangnyo babateh di tangah-tangah. Bararti urang tu duo ranji. Artinyo babeda. Nan ciek datang dari ilia, nan ciek datang dari mudiak, kemudian samo malakok kapado seseorang, dan dicieklahnyo untuak mandirikan kaumnyo, mandirikan pangulunyo. Nah, jadi, bak kecek urang, saulu indak, samuaro iyo. Itu nan dikatokan, disabuik dalam adat namonyo sapayuang, urang sapayuang. Jadi, caro palaksanaannyo, kalau pinang babalah duo atau padi sarumpun basibak duo, nan hampir samo palaksanaannyo, cuma tumbuah yang berbeda palaksanaannyo. Kalau lah dapek kasapakatan maso gala ko iyo ka dibalah, ka dibalah gala cako, mako dinaiakanlah niniak mamak yang ado di dalam suku cako. dek kaum atau payuang yang bersangkutan, disampaikanlah maso gala ko iyo ka dibalah. Kalau gala ko dibalah, pinang balah duo, jo padi sarumpun basibak duo, tantu sasuai pulo jo limbagonyo, manuang limbagonyo, itu gala ko pakainan kaduo-duonyo. Misalkan, galanyo Datuak Paduko, misalkan. Mako gala Datuak Paduko ko hilang, mako gala kaduo-duonyo tu ditambah ujuangnyo nan, Datuak Paduko nan, misalkan Paduko nan tinggi, Datuak Paduko nan panjang. Samo tu jo pinang balah duo jo padi sarumpun basibak duo. Jadi, kalau basuo gala nan sarupo itu, berarti urang tu barasa dari ciek, ciek dulu, kemudian diduoan. Nan biasonyo harato pusako tinggi urang ko, indak ado mintalaknyo. Itu nan biasonyo terjadi di ma-di ma di Minangkabau tu. Jadi, kalau pinang balah duo, padi sarumpun basibak duo, balain galanyo tu ndak mungkin. Nah, sabab pinang ko balahlah pinang, mako pinang nan di ujuang atau pinang nan di pangka, samo-samo pinang kaduonyo, dasarnyo samo-samo pinang. Itu jo padi sarumpun basibak duo, mako padinyo ko samo. Nan satu rumpun, kalau padinyo padi puluik, yo puluik jo lah nyo. Nah, jadi sasudah lah dapek kasapakatan cako, dibaoklah ka suku, dari suku tantu dilanjutkan ka nagari. Dima buliah dilakekan pajunyo, iko ndak buliah niniak mamak se malakekan doh. Di muko niniak mamak nagari, banaik niniak mamak nagari, dan di situ dinyatokanlah gala ko dibalah. Ciek surang di duo, duo tumbuahnyo. Patah ciek, tumbuah duo. Jadi dasar gala kan lah ado. Datuak Paduko, mako Datuak Paduko ko lah nan dibalah manjadi duo. Kamudian sasudah lah disapakati di nagari, dipacik di nagari, mako di situlah disaruangan baju kaduo-duonyo. Mako urang ko dalam adat Minang samo gadangnyo. Kok tinggi samo tingginyo, kok randah samo randahnyo. Samo gadang urang ko, ndak ado batinggi barandah. Jadi, sasudah itu, baru inyo harus mamantai kabau, dan katiko ka malakekan baju, maisi adat ka nagari. Karano gala ko baru, cukuik ka nagari maisi adat, ka mamak indak lai. Nanti katiko mambuek kato nan baru, tantangan nan alun ado gala tu dari mamak, ya. Nan kini ko, cukuik ka nagari inyo maisi adat. Katiko baju ka dilakekan, adat diisi, limbago dituang, alua dituruik, jalan ditampuah, mako maisi adatnyo ka nagari, ka niniak mamak nagari. Dan sasudah itu dilakekkan bajunyo, kamudian diadokanlah acara mamantai kabau. Diresmikan baliak, karano gala kan lah baru, diresmikan baliak. Dan kamudian, ado namonyo gadang manyimpang. Gadang manyimpang ko, gadang nan kaduo manyimpang dari nan partamo. Misalkan, ado pangulu atau kaum, ya, ado kaum nan lah rami, lah rami anak kamanakannyo, karano ndak tapimpin surang urang lai doh, mako ditambahlah pangulu ciek lai. Dan iko buliah dilakekan katiko gala ko sadang lakek. Nah, dibueklah gadang manyimpang, namun dibuek pangulu ciek lai. Mambuek pangulu ciek lai ko, tu kan, tantu bardasarkan pangulu nan partamo. Misalkan, galanyo Datuak Paduko, misalkan, ya. Gala Datuak Paduko, mako Datuak Paduko ko manaiakkanlah niniak mamak yang dalam suku cako, disampaikanlah masonyo ka manambah pangulu ciek lai dalam bueknyo gadang manyimpang. Mako gala nan kaduo ko bagala Datuak Paduko Nan. Bisa Datuak Paduko Nan Sati misalkan, Datuak Paduko Nan Tinggi. Jadi nan partamo cako tatap gala Datuak Paduko, nan kaduo ko Datuak Paduko Nan Sati, Datuak Paduko Nan Tinggi, misalkannyo. Dan iko ko bajunyo dilakekan juo katiko harus manaiak niniak mamak nagari awak. Jadi, pangulu nan sanagari cako, sasuai jo katantuan adat salingka nagari, di situlah dilakekan deta atau bajunyo, dan diakui sacaro basamo-samo di situ, dan juo inyo maisi adat ka nagari. Tapi ka mamak indak lai doh, ka niniak mamak indak, tapi ka nagari inyo maisi adat. Dan iko juo harus marabahan kabau. Jadi, sampai nanti marabahan kabau, karano galanyo baru. Asa baru gala, harus marabahan kabau. Tapi, kalau indak baru gala itu juo nyo, sarupo nan ambo tarangkan dahulu, yaitunyo patah tumbuah, indak paralu marabahan kabau. Itu kategorinyo nan dikatokan gadang manyimpang. Lah ado dasar gala nan ka dilakekan. Kamudian, ado pulo mambangun kato nan baru juo namonyo, iko lun ado dasar gala lai. Tigo pulo bahagiannyo. Nan partamo sakali, manguntiang siba langan baju. Nan kaduonyo, bungo bakarang, nan katigonyo, mangungguang mambawok tabang. Ado urang manyabuik iko ko, mangali sumua matah rantiang. Ado sabutan model itu. Artinyo, baru lun ado gala, lun pernah lakek gala di kaum atau, yo, di payuang yang basangkutan, dak pernah lah doh. Mako, iko ko disabuik mambuek kato nan baru, tapi lun ado dasar gala. Nah, ambo uraikan satu persatu. Nan dikatokan manguntiang siba langan baju ko mamintak gala ka tampek malakok. Biasonyo ko urang nan datang kudian, malakoknyo kapado saurang pangulu, ya. Nah, misalan, malakoknyo ka Datuak Indo Marajo, misalkan galanyo. Nah, urang ko. Jadi, mamintak gala lah nyo. Dituruiklah mamak awak cako, tampek malakok cako, masonyo ka mandirikan pangulu lo ciek, karano lah rami. Dan dapeklah izin dari mamak tampek malakok cako, mako awak maisi adat ka mamak tampek malakok cako. Bara jumlah isi adat, itu tergantung jo ketentuan adat salingka nagari masing-masing. Kemudian, mamak tampek malakok cako manaiakan pangulu-pangulu yang ado dalam sukunyo. Datuak Indo Marajo cako manaiakan pangulu-pangulu dalam sukunyo dan manyampaikan di situ bahasonyo nan kamanakannyo nan malakok salamo ko ingin mandirikan gala. Mako di situlah, di sikolah nan terjadinyo mamenuhi syarat-syaratnyo, barumah, batanggo, bapandam, bapakuburan. Tu, basawah, baladang, basasok, bajarami. Kalau indak mancukupi ko, lun bisa lai. Lun buliah lai. Tu. Jadi, di niniak mamak dalam suku tu, itu nan disiangi. Alah cukuiknyo ko, alah pantasnyo ko mandirikan gala. Tu. Sabab inyo ka mandirikan suatu kaum, jo kaum didirikan sakali. Ndak mungkin seorang pemimpin indak ado wilayah kekuasaannyo. Jadi, ado wilayat namonyo, wilayat kaum, itu wilayah kekuasaannyo ado. Nah, jadi di siko ko disiangilah di tampek nan tigo cako, nan mambuek kato nan baru, nan alun ado dasar gala ko itu paralu. Basawah, baladang, barumah, batanggo, bapandam, bapakuburan, basasok, bajarami. Harus lengkap itu dulu, baru nyo bisa mandirikan kaum. Kalau lah lengkap itu, nah, itu, mako inyo buliah mandirikan kaum. Setelah niniak mamak sasuku cako sepakat, mangko dibaoklah ka nagari, banaiaklah niniak mamak nagari lai. Manaiak niniak mamak nagari cako, di situ baisi lo adat ka nagari. Nan ka mamak, ka niniak mamak dalam suku cako juo diisi lo adat. Jadi, jumlah isi adat cako itu tergantung jo ketentuan adat salingka nagari masing-masing, ya. Dan sudah itu, lah dilakekan bajunyo dek niniak mamak nagari, mako nyo harus pulo marabahan kabau, baru sudah gadangnyo. Jadi, marabahan kabau ko manyudahan gadang. Sah pangulu, lakek baju pakaiannyo, atau lakek detanyo, lakek kupiah, sah surang pangulu. Tapi sudah gadang pangulu, rabah kabau dulu. Nah, itu bagian nan dikatokan manguntiang sibak lengan baju. Mako gala nan lakek ko, ado bahagian dari Datuak Indo Marajo ko. Misalan, dilakeklah galanyo Datuak Marajo Kayo. Nan cako kan Indo Marajo, marajonyo bagian. Sibak lengan baju, bayang salah, sibak lengan baju awak bagian. Kalau baju awak itam, mako ado lo itamnyo dinyo. Nah, itu nan dikatokan manguntiang sibak lengan baju. Tapi sampai nanti ndak bisa ilang-ilang. Kamudian, nan kaduo, namonyo bungo bakarang. Urang nan malakok juo, dan datang ka mamaknyo, karano indak tantu balahan lai di ma balahan, ya, mamintak gala pulo. Samantaro nan mamak cako, ndak nio nyo maagiahan galanyo doh. Mako dikarang sajolah gala dek mamak cako. Sia gala ka lakek, tu gala lakek nah, cek. Nah, bungo bakarang ko galanyo ndak bermakna, ya. Itu lakekan, cek. Mako itulah gala dilakekan. Prosesinyo samo nan cako. Juo maisi adat ka mamak, ka niniak mamak dalam suku, juo ka nagari. Nah, tu prosesnyo sampai pulo marabahan kabau. Kamudian, nan katigo namonyo mangungguang mambok tabang. Nah, kalau mangungguang mambok tabang ko, artinyo dari ma asalnyo dulu, dari ma datangnyo dulu, ado balahannyo. Mangko dek mamak tampek malakok disuruahlah balahan tu datang. Dinanti dek niniak mamak nan sasuku. Apo gala dari pangulu nan balahan cako? Misalan balahannyo ka satu daerah, kini nyo tingga di daerah B misalan, asa dari daerah A, mako mamak nan di daerah A cako tu, a galanyo, misalan gala Datuak Panduko, mako Datuak Panduko pulo lah balakekan ka inyo. Jadi, disabuiklah dalam adat, laweh nan basibiran, panjang nan bakaratan, manabang batunggua, mangarek bakabuangan. Sabab, urang nan babalahan cako sah samo. Kalau gala Datuak Durian, mako balahan tetap Durian. Ndak mungkin balahannyo sabalah lai Cubadak tu, ndak mungkin. Kok lawehnyo do basibiran, papan cako misalan, sibiran papan Surian, sibiran Surian. Manabang batunggua, kalau panabangnyo Surian, mako tungguanyo juo Surian. Kalau mangarek bakabuangan, kalau kareknyo Surian, mako kabuangnyo juo Surian, samo. Itu nan dikatokan babalahan dalam adat. Mako gala nan dibalahan cako dipakaian. Itu namo bueknyo, ya. Disabuik dalam adat mangungguang ambok tabang. Dan proses berikutnyo samo. Setelah diakui di nagari, dipacik di nagari, ya, dilakeklah bajunyo, pakaiannyo, diisi pulo adat, mulai dari mamak, mamak sasuku, kemudian ka nagari. Sudah tu harus pulo rabah kabau. Kalau indak rabah kabau, berarti sudah gadang, samo. Itulah proses mendirikan pangulu di Minangkabau. Dan ado juo yang di luar daripado itu, nan jarang terjadi. Partamo sakali, runtuah banaikan namonyo. Ado nan gala ko runtuah, karano malangga atau malakukan kasalahan pangulu cako. Runtuah. Sabuiklah runtuah banaikan. Nah, misalkan pangulu cako malangga pantang nan ampek macam. Tapanjek di lansek masak, tamandi di pancuran gadiang, tapasuntiang bungo nan kambang, takunci di biliak dalam. Kalau surang pangulu malakukan kasalahan iko, mangko gugurlah nyo jadi surang pangulu. Kalau lah gugur jadi pangulu, tantu harus dibarasiahan. Mako gala ni cako dibarasiahan, baju dibarasiahan dulu. Baa caro prosesi malakekannyo? Kan lah tangga datuaknyo, mako ka kito pindahkan ka salah satu kamanakannyo. Mako duduak di nagari, dibarasiahanlah pakaian cako dulu. Lah dinyatokan barasiah, namonyo di niniak mamak nagari, baru dilakekan. Untuak mambarasiahannyo ko, tantu butuh pambarasiahannyo, ko mambayia pulo. Maisi adat lo ka nagari, ka niniak mamak nagari, ya, maisi adat. Itu diatur pulo di adat salingka nagari. Bara, misalkan contohnyo, kalau awak dicontohkan mambarasiahan baju kan macam-macam. Ado nan sabunnyo sabun ekonomi, ado nan sabunnyo sabun Wink, ado sabunnyo sabun iko, sabun tombak sajo kan macam tu. Jadi, babeda-beda, itu diatur di adat salingka nagari. Sasudah itu nyo harus marabahan kabau. Nah, jadi, nan utang kaum dak ado situ. Sia nan bautang situ, nan datuak, nan manjujuang baban, nan malangga, atau nan malakukan kasalahan cako, itu ndak dapek mamakaikan adat lai doh. Ndak ado gala lain dek nyo. Ndak buliah diagiah gala lai. Misalan, kok gala ado di suatu nagari bagala angku, inyiak, sagalo macam, ndak ado lai. Sabuik salah namonyo lai. Ndak buliah nyo mamakaikan gala adat. Bahkan kalau ka baralek nyo baradat, ndak buliah. Hukumnyo kapado urang nan malangga kasalahan, surang pangulu nan malangga kasalahan cako. Kok balangnyo dikikih, kok gadiangnyo dipiuah. Ndak dapek dianu lai. Cuma nan kamanakannyo itu buliah mamakai gala sasudah pakaiannyo dibarasiahan. Itu namonyo dalam adat runtuah banaiakan. Ya. Dan ado di suatu nagari didando. Dalam adat Minang, ndak ado dando. Karano dandonyo lah ado, karano nyo ndak berhak mamakaikan adat. Arti lah di luar. Kemudian ado lo ciek lai. Ko nan jarang jo basuo di tangah-tangah masyarakat kito, jarang tajadi, tapi nyo ado. Namonyo manuka gala. Misalkan galanyo Datuak Paduko Rajo, ko misalkan ya, gala Datuak Paduko Rajo. Nyatolah sekian kali nan mamakai gala Datuak Paduko Rajo ko, bisa jadi gilo, bisa jadi sakik-sakik sajo, atau maningga. Agak 3 taun lakek gala lah maningga, 3 taun lakek gala lah maningga. Mako dinyatokanlah gala ko angek. Nah, mako gala ko buliah dituka. Manuka gala cako, prosesinyo samo jo mambuek kato nan baru, mulai malangkah dari bawah baliak. Baisi adat, karano gala tu kalau batuka. Kan baru gala tu. Dituka gala, contoh Datuak Paduko Rajo cako, kini Datuak Bandaro lai misalkannyo. Karano gala ko dinyatokan angek. Untuak manyatokan angek ko sapakat nagari. Nah, tu prosesinyo samo jo mambuek kato nan baru. Maisi adat pulo lah ka nagari baliak. Sabab namo kaumnyo lah batuka. Nah, jadi, itulah caro proses mandirikan pangulu di Minangkabau. Jadi, nan penting bana kasado-sadonyo nan ndak buliah indak, adat diisi limbago dituang, alua dituruik jalan ditampuah. Sudah tu ado kesepakatan kaum. Kalau nan baru, alun pernah ado gala, itu basawah, baladang, barumah, batanggo, bapandam, bapakuburan. Kalau ndak mancukupi syarat itu, berarti alun bisa mandirikan pangulu sacaro adat alam Minangkabau. Jadi, nan ambo sampaikan kini sacaro adat Minangkabau. Jadi, di lua caro nan ambo sampaikan kini ko dilakukan dek suatu nagari atau dibuek adat salingka nagari namonyo, di lua dari ketentuan Minangkabau ko, mako akan terjadi masalah-masalah di balakangnyo. Ambo contohkan. Ado di suatu nagari, asa ado panggantian pangulu, panggantian datuak, baiak itu tanah tasirah, pokok maningga datuak, tu harus marabahan kabau. Baralek baliak. Kalau indak baralek, iko indak bisa didirikan. Atau ado juo, lai didirikan, tapi duduak ndak samo randah, tagak ndak samo tinggi. Ado nan manyabuik, kok mamancuang ndak putuihnyo doh, ndak buliah. Nah, tu. Kok mangecek di karapatan, indak lo bisa. Awak diimbau urang, tapi awak ndak dibaok ajak urang barundiang. Ndak bisa mangaluakan pandapek. Ado nan model itu. Jadi, kalau dilakukan hal itu, akibatnyo apo? Dulu pado seksi nan partamo dulu lah ambo sampaikan juo. Akibatnyo akan terjadilah masalah-masalah di kemudian hari. Namuah alah limau di binalu. Kini lah banyak tajadi di suatu nagari tu ndak ado pangulu tu nan lakek lai. Ado. Karano baa? Ndak ado dana. Salamo ko mandirikan pangulu tu bajua atau bagadaian juo harato. Tu labiah harato cako. Tu ndak badirinyo lai. Ya. Sudah itu disabuikan pulo, cupak lah dililih urang manggaleh, jalan lah diasak urang lalu. Itu nan banyak di tangah-tangah masyarakat. Urang nan datang kudian nan bakuaso, nan usali indak lai ceknyo. Yo nan usali cako ndak lakek. Jadi, sabananyo cupak dililih urang manggaleh, jalan diasak urang lalu tu, tu pepatah namonyo, petitihnyo mangatokan, kapalang tukang binaso kayu, kapalang cadiak binaso nagari, kapalang malin binaso agamo. Sabab nan marusak adat tu yo urang adat. Baa mangko dek bitu? Nah, sabalun urang ko datang, kito lah mambuek suatu ketentuan. Bahasonyo satiok panggantian pangulu harus marabahan kabau. Kan ado urang malakok, datang kudian malakok, kamudian inyo ingin pulo mandirikan pangulu. Dicukuiklah syarat sado-sado cako, lah cukuik syarat cako, tantulah badiri lo pangulunyo. Kamudian, urang tampeknyo malakok cako, urang nan usali nan dulu datang, itu ndak ado pitih untuak baralek lai doh. Mangko urang kudian datang cako bisa maambeknyo. Bisanyo mangecekan, "Tuak, tunggu lu tuak, rabahan kabau lu," ceknyo. Misalkan, ya. Nah, tu. Jadi, tantu alah limau di binalu. Sia nan mambuek alah? Ya, awak nan partamo datang sahari. Awak nan partamo datang sahari nan mambuek ketentuan, karano ketentuan cako salah, akibatnyo awak nan manangguangan. Saroman cupak dililih urang manggaleh. Nan malilih cupak ko yo urang manggaleh, ndak urang mambali doh. Jalan diasak urang lalu, iyo jalan urang lalu nan masak. Urang nan ndak lalu ka situ ndak bisa masak jalan. Nan dikatokan jalan ko, lah bisa lalu manusia tu jalan namonyo. Ado jalan taranak, ado jalan macam-macam, jalan satapak. Kalau nan gadang tu, tu labuah dalam bahaso Minang. Jadi, kalau labuah cako diasak urang, tu lah salah karajo nagari diasak namonyo. Tapi nan jalan tu ko bisa diasak, bisa. Atau runtuah tabiang bapindah jalan. Sia nan lalu ka situ, bapindah jalan cako tu. Wajar-wajar sajo. Karano baa? Iyo urang ka lalu ka situ, nan masak jalan tu urang lalu. Kalau urang malilih cupak cako, iyo urang panggaleh. Kalau inyo cakuang mancupak, inyo nan badoso. Kalau inyo babubuang mancupak, inyo nan rugi. Nah, jadi itulah. Jadi bukannyo urang nan kudian cako nan malah urang nan dulu, tapi urang dulu nan salah mambuek ketentuan, akibatnyo fatal untuak inyo. Inyo nan manangguangkan akibat daripado kesalahannyo, karano kekurangan ilmu mungkin barangkali, ya. Itulah, dek kapalang-kapalang cako. Kapalang tukang tu binaso kayu, kapalang cadiak binaso nagari, kapalang malin binaso agamo. Jadi, dek kapalang cako, itulah akibatnyo, karano ndak ahlinyo. Jadi, kiro-kiro itulah yang dapek ambo sampaikan, dan bitu juo tarakhir, sabalun ambo tutuik, ya. Kalau syarat seseorang atau satu kaum mandirikan pangulu ko lah panuah, iko niniak mamak ndak buliah maambek, ndak buliah dihalangi, ndak buliah dipasulik. Kadang-kadang ado di nagari-nagari tertentu, ya. Nah, ado ambo danga, kalau sampik balaluan, kalau lungga batokok juo. Urang ndak cukuik syarat bisa badiri. Urang lah cukuik syarat, dipasulik. Iko ndak buliah. Jadi, kalau lah cukuik rukun syaratnyo, itulah ado haknyo untuak mandirikan kaumnyo. Harus kito fasilitasi, ndak buliah indak. Karano urang ko ingin merdeka, urang ko ingin nak samo Pulau Jawa nan basamo. Jan dipasulik itu, badoso awak. Jadi, kiro-kiro itulah nan dapek ambo sampaikan tantang baa caro mandirikan pangulu di Minangkabau. Kalau seandainyo ado nan kurang paham, silahkan komenlah, dan insya Allah nanti akan ambo jawab secaro video pulo, supayo labiah jaleh. Kalau ambo jawab secaro tulisan, susah untuak mancernanyo beko. Ciek kalimat nan salah ketik, salah iko sagalo macam, akhirnyo salah pangartiannyo. Tapi kalau jo video bisa ambo terangkan sacaro panjang lebar. Mudah-mudahan video ko bermanfaat untuak kito urang Minangkabau, pado khususnyo mungkin urang di lua Minangkabau jo ingin mangatahui adat Minangkabau, mungkin ado jo manfaatnyo untuak baliau-baliau tu. Mudah-mudahan di maso nan akan datang, indak terjadi lai kasalahan-kasalahan nan lah ado salamo ko. Akhia kato, kok ado tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, ambo minta maaf nan sagadang-gadangnyo. Manusia ko ndak ado labiah, ndak ado nan ndak pernah kilaf. Namonyo manusia tu bersifat kilaf. Tuhan Allah nan sifat kadim. Ndak ado gadiang nan tak rata, ndak ado manusia nan tak salah. Dan ambo sudahi mambacokan, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.